Amasan, Lomlhang YouTube channel viewers ho le adia subscribers ho, nabonchauvin amasapen in kajana kangailutna salam kahin pe kit in, tuni nikho a vela Pu Jamkholun Haokip episode 4 a kihoupi na dinga dama um thei kit jong Pathen thangvah uvin, ama jong kalemna chibai kahin bol kit e. Tunia keinin kan seihon ding, kan thudoh ding hile um be lou ahin, jat chom be ding, tuni nikho a hi ama high school life akai lai. Hiche kan dohna pipen hi ipi ham tile, tu khanga eimi ho, chapang lekha sim ho, ahiloule nungah gollhang hon iphatchompi tei ding uva, chuteng le mi lungthim ho iti na kipat nam. Tua hi songko ho hi tu sese a hi ana kigong pouve. Tila ipu ipa te hovin chemkung tadatna ana nei te ho chu, chulai khanga chu ama hi, ipau Jamkholun jong hi, alen ho sese na nunga, hiche isopi ibe te ho toh chun, ana bolna thu ho chu ama jong ana jao jeng ahin, hiche khanga, leader pau Sasang ti tautin, Mon jou ti le ipi hap ham kei vang Sasang ti jeng ti Sasang in, ilekha hil lou a, ipi ham amaho politics thu ana hil school a, chuho tobang ho gei a hi in matdoh diu ahi. Hichun lunglut tah a ana ngai ding, ana ve dingin kahin temvin pi te. Ale hepa, kipa min tua hi, tuni nikho a, nangma episode ho gollui, thuchih ho ana sei ban jom toh lhon a, phat um jongle thusim jong ana sei na tin tuni nikho a hile, nangma school nahung penna hi masa episode 1 a na sei tan, na pen kum ho na sei hin, na loinu min details ho na sei hin, na penna mun ho na sei hin na. Na penna mun a kona lekha nahin sei letna. Lekha nahin simna ho, hoilai lai school a nahung kai am, chuteng le, jo ana sei banga chun, ipi ham, genthei nan thohna ho hen lang, chuteng le school a hahsa nan thohna ho, Ukhrul gam a na school kaina ho, hiche tobang chu mipi te ho angainom ding katahsan in na, kei jong kangainom in, hiche a Sasang chu na, ukeng nate, luboh pau chun. Ama chu headmaster pa hi na nati lou ham na. Ama headmaster na noiya na kai a chu, ipi school ham, iti kum ham, hoilai ham, teng le ipi ipi na bol uvam, school kai lou kah le, ti ho chu. Hin sei na ban ban a ti chun ken kadei dei chu nan dong ji tange o. Hin sei o. Ken tua kan sei ding hi, keima hinkho ka school kaina ho, ka gentheina hen lang ka nopna hi jongle, themkhat ka sei nom in, khonung khoma chate tute jah ding thei a, jah thei ding a. Keima hi Ukhrul gam a ana peng kahin. Keima 1944 a Maku kiti Ukhrul a ana peng kahin. Ahin Maku a kon chun lekha kasim in, school inei lou jeh u chun, Tangkhul ho koma na kana vah len, Tangkhul chapang hon ani seh ani vo uvin, oja hon ihuhu nauvin athi pai tauvin. Hijeh chun kana sim, kana sim le, jo jo na chun class 1, 2, 3, 4, 5 kana sim in. Tua chun Ukhrul a Don Bosco ana koi uvin kan koten. A fee chu atam pon. Anei lou, ana pelel tauna le kum ni jouvin Don Bosco a kakisim chun, ila doh kit uvin, achom a ikoi tauvin. Hiva kana sim lai chun, Risang kiti, Keising kho, ama kho, headmaster, Ukhrul High School phutdoh pen ta. Sasang ti. Sasang. Na, Risang. Ama kho nahin. Ama chun, kaneo lai chun, meeting khat abol in, aman lungthim in, tahsa meeting kiti le, government jat in hoi pon tin atin aman. Christian Conference atin. Mi kah a pet a khom in, mi 2000 val jen hung kikhom in. Hiva chun, hall in a kihouna va chun, kei jong chapang kahi vangin, Tangkhul chapang ho nung kajon kaga jao in, kangai le. Aseina chun, record an phongdoh in, lekhabu sa tah khan, Kuki ten Naga abolna thusim, ti ho hi phatah in asei. Aman record phatah in abol ahi. Hijeh chun Jampi te hin, achule Ponlen te hin, achule ipi ta, Molnoi te hin, Molnoi, namo. Rula ham. Ilopi eiho gam mi. Ina bol nau hi chan hi pha hi. Adeh den Chassad pa kati deh deh hin. La, tulai a iputsah uva, ju aneh ding le kipu, sa aneh ding kipu, kita genthei tah hi, ina bol uva, suai man u hi. Kholai a che ding le chun, a Chassad te ho chun, teng cha kichoi uva, teng ko la ni u hi. Tangkhul jam mu le, akeng phang asut tua, katai chet gra ti u hi. Iti chan a chu genthei na thu u hi. Chem jong chu alhoh a le, Tangkhul na ko uva luchang a ta den. Chen gei ina bol u ahin, tu hin, hiche hi Pathen in, hiche hi ahei toh lou mong mong a, Pathen a kona, Pathen ichan lou a le, Pathen ihou hi jero hi, ati ne. Tangkhul ho koma. Hichan gei na bol u hin, Pathen vangin ahin lekhu ding ahi. Koimacha ahat jou pi aumpoi. Hijeh in tuni kasei hi natahsan diu ahi. Pathen in phatthei boh diu ahi. Tun, amahon chen gei chun, athi niu jongle, alung ahan u chapang khat, Tangkhul chapang avali uvin, kosa tiuvin. Akivui tha ji ta. Hichan gei bol. Koima hetlou a bol u tamtah aumin. Pathen hing jing aumin. Kuki ten ibol nau hi iti chan ham vang le. Hung kile rel ti namu diu ahi. Hijeh chun. Tun ti chu asei ham ri sasang chun. Hitia choulim a seina. Hijeh chun. Tun, adang sei pou. Hichu dan seisa chu. Tangkhul jouse tura chu tau chu. Chan gei kibol chu ta, hiu chu atura chu. Ikipet diu ahi. Achu, sasang ipi asei ham, ti sang. Tun, 1952 a tan khu kom. 53 a pen san, ihon. Thingnoi phu dia. Underground pet ti. Movement ti pet ti. Japan a mi ja ti. China ja ti. Pakistan a ja ti ti su. Tin bu na. Rayo si. Kin jin permit ja kai kin kai. Sei ta ne. Ba kona chu amaho hin kan thei ta hi amaho hin. Ana umna ho chu tua hi kum 50, 60 lhing dia ta amaho. Movement a pet na. Ta e ho. 1993 kum a hi. Hiche phal cha hung lhun le. Eiho i nunung u ahi ta na. Hia chu, Pathen a mi ti cha bang hi. Tua jouse hi, athi nu, athi masa ahiuvin, ta ahing ding ahi ti chu, ama le ke an. Iti vang ni ho ni jou ta. Meithal chuam pui, chuam pui. Pathen program hi chu. I jou lou ta. Hia chu, amaho thunoi a iku. Hia hi, thil ho hi, amaho underground an phu le, sa jan bol. India nu, amaho kichat jeng u, amaho ja jeng u, India toh kitimet hi a, achapa o ma be jeng u, upai um tel. Hia hi amaho. Politics a ha nu va, asa lama, thakao lama hat ta, Pathen, Pathen bu chang ahi. Hia chun keima hi, ichan gei chun amaho um tan tin. Keima hi lekha kana sim lai chun. Satin jong kanei pon, kengchet jong um pon. Tua chu half pant sari dia dik chiana. Ta chu ka gol ho to. Tangkhul school a hi. En chang ka kipo mi na ka pen sa. Lekha ka sim mo. Thang chani le en chang la ki chi na. Tua chu ni tho kal ke ni hin ki. Advance thei ta na chu. Sa lhang deu deu chu gari hung lou, va ka tam le. Lam a nal le. Sepai te hon chu sakol in an hung thai. Gari am pu. Thingnoi a kithi e. Pen thei te ka tu ta. Akal a army ho, command regiment kiti ho loi. Poisa koina na ta bang ka phlep ni be. Hita chu. Mi kikhosa ahin, pen thei ta, lekha kana sim. Imacha ka sim doh poi ahivang, ka genthei na sa na sa. Ima chun keima, genthei a so ka thu vang chun, ka sim tei, ka sim tei, kan suhsim peh le, Yo, yo, nan. Hi Tansei khong a khun school, ME school khat na me ti a tha, ka yan, ka chi le. Mi ka va uve. Keu na pensan lang hin tin. Mi school hall chu. Mi na ka pang sa so kei ve. Amo to to ka to, amo ne ne ka ne school ka kai. Ma chun class 6 ka sim le. Competition a Ukhrul a ka che le. Second division kan pa. Wa kona chu Motbung a admit kan bol le. Cadet High School ahi ni. Ma chun keima admit ka bol ka hin le. Tedim jati a ka min lekha ka sim le. Class 8 chan gei patan kan sim, class 9 chan gei ka sim. Lai sunga chun, Tedim jati kam sunga chun, mi ka gol ka pai ho vang officer kai jou ta. Bang de len kai, bang officer kai tam tam. Kei vang masa ka kai. Avang si vang kai. Ahin va chun, class 8 kam pass chun, class 8 pass ang sa thua thupi a. Kan ko ten, a chai tha, kan ti, kan lekha sim a ti. Ahin, aban ka sim sang jou ta po. Ya a chu keiman, ai pi ang le, service khat bol ta ni ti. Service ka dei khat chang. Mi noi na toh ding popo ka lung a tha se ke. LPS school o yang ta ti ma di mai. A ong chu. Ni khat langa bangpi jang kho ngai. Tun thong in hung in te. A neo be si e, oi pu lungang i. A pa mu me. Yo nang chu min. Yon pang a tiang le, tha se ka pen. Nilai chu jail police an kihol a, pang kit lou ka. Hitia kei ngaito a chu, service lien dom ka ti le, ka lien dom chu le ka sin pa lou. UPS. Som be se na pa se na, thil hoi sang ta. Hia chu thil hoi, hia ri na hi, na sa hi. Hia chun, tu, ken gen theina thu lang ipi na thu jong le, malai khantou louna, backward class ka hi, ipu ipa. Hia chu tulai, chapang hon ipi abol jong te. Ai nu va, anu nai vo an do va, gari ahet uva, ahung lhun gari nahung thah uva, nom tah a kivon uva, akhosunga, aveng sunga school a simsa sim. Keiho genthei katoh chu ipi ham tile, genthei katoh vang uva chu, aga umlou. Agenthei na chu asang asang. Nin tulai chapang ho hin, ipi jongle, nanu napan, nasei nangai diu, thil ho jouse hi, election, e kata. Ri sang thusei vang a chu, politics ngen bia hi, kati ei kipu lou va. Ipi na ma, i nam hi na tal lou ding, i kan thu le tal lou ding, i kasam jong thi ding, kasam neilou te chu, phat khat le government jong, election te thei ponte, agui aba um lou i ti diu. Hia chu, custom, nang nang, culture nang piang le i nei diu, MLA ma tet diu, MP tet diu, lekha IAS tet diu, IPS tet diu. I chan gei genthei na thoh nau, aga na mo to ka su. Pathen mana na ha lou ve ti. Ka seipeh nom le ve. Kipa umin, kahin doh got ho jong, ahin conclusion ahin bol tan, ipa ven, asei na gei ahin sei tan. Tua aseipi pen chu hile, tulai khangthah te lekha sim hon, chibang se a genthei tah a, lekha ana kisim a, Ukhrul gam a pat na Motbung Adim jati hung kikai in, hiche a jong imacha akipon, aga umpon, hijongle, chate ho, nam mite ho, lekha sim ho, phaten pan diu ahi ti chu ama thupi pen a conclusion apeh na ahin, hiche sunga aga thusei la, Adim jati ti pen chu, Motbung Adim jati ti chu, tua phai a Adim jati college, high school, higher secondary school ti ho bang umin, hichu khu ahipon, Adim jati ti le government a ahin. Motbung a hi ana um ahin Adim jati chu. Hiche mu jou ho chun, hiche a kai ho chu hile, government in free a asot u, hilam na pa. Adim jati mu ho chu government school a kai ahi, tina ahin. Hiti chun, ama hi Adim jati a, Ukhrul gam a kona hung a, Chahsat lang a kona hitia chu, Adim jati a hung kai ahi. Hia aman sei bang a chu class 9 asim in, asim jou lou phat in, sum akichai tai ti phat uva chu angah ahin. Amasa asei bang chun service ho mi kihol ji ahin ti la chu. Tu khang a hi hile, ipi ham, themna sangtah tah interview jat jat, aman asim cheh cheh, ama line line chu che ahitan, doctor tile doctor, ahinla science ma sim angaiyin ti tobang ho. Amaho khang a chule lekha course achai leu chun, adei dei lang akilhen diu hitia chu che thei u ahin. Ahijongle, ipi hile, hiche chu kitilkhouna dinga asei u hen lang. Tulai lekha sim ho toh, tila lekha sim dan iga compare u hen lang. Chule, ihung lut jap kit le, ihung nung hung kit le, injo an sei, Ukhrul gam a lekha sim hitalouvin, lekha hil hitalouvin, amaho, Kuki In'ate school a kakai le, hiche Sasang, ta leader pau hin, ama hin headmaster ahin. Ama noiya chun lekha kisim mala la, hoi lekha lang ha focus poi ti ahin. Amaho kipunkhomna ding, khonunga ahung chon diu dan. Eimiten inoise dan u, chemkung tadatna inei ho. Ahilou chu kitilna anei uvin, tol achum uve ti ho bang chu amit tah a gamu ahin. Hiche chun, ana khol, ana khol, ana khol uva tua hi, hung chenglut, hung chenglut uva. Eiho hi, ipi ham, immigration hi, ahiloule, ipi ipi ham eipankhum vang uva hi, amaho hi, hung chenglut tha, hung chenglut tha uva tua hi, amaho hi tamjo ahitan, population jong. Hiti hi, avet to chet uva, bol thei phat tai ta ahin bol uva. Hiche ahat cheh kit na diuva chu ASN te ho atildoh masat kit uva, amaho in thamsah kit uva, hiti hi eibol uvin, amaho toh cham kit ding ti vang hi, Pathen in akhang a lou le chong hi tahsan lou tah ahitan, eihon PC a sem jong leu hen. Ipi chule, Laika aseina nom chu hile, ahung kigotnau strategy ho, chuteng le, ipau khang a patna, class 5, 6 ham, amaho gam a nasim chu hepa. 4, 5. 4, 5 ahin. Amaho gam chang chu athoh kajou poi ti hin, ana vo vo jiu dan hin pau. Ahivang, amaho chu kipunkhom kit teng le, eimi ho chun, amaho chu khat athi teng le, chapang khat toh tha tha kit uva. Hitia chu kosan ahi ti kit uva, hiti chu avui thau ahi ti kit. Hiche chan chu, tu khang a eiho jong, Pathen henga tao ti, tina asei ahin. Hiche chu, Pathen program ahi e ti jong asei ahi, jang pen asei jeng ahin. Hichan geiya mi ana bol te chun, Pathen in amaho chu nikhat le ahin tun ding ahi tin alamkai pau Sasang chu ahoulim e ti chu ina jao ahin. Chuchu hile, eiho hi tia hi imo ho ho u thei u ahi tapon Pathen hi. Ngaidam jong ithum diu, kisih jong kisih diu, hitia chu chamna chu isem diu ahin. Hitia chang chang a, ving ving a, ahiloule, a district, a district a chom cheh a kivaipoh a thil jo ding vang chu ham gel tapou tin, inam pumpi min cha hi short topic chomcha kahin sei hon hijongle, hichun akou vang chu kin kaladoh nom chu, Churachandpur langa achom, Kangpokpi langa achom, Moreh langa achom, Chandel langa achom, ei um tapouvin tua hi. Eiho hi ikipunkhom diu chu, ijat bei ham khat isei uva, isei chai, isei tal deh uva. Ahivanga chu abol ding, adei dei kibol thuthu ahinla. Hichun ga ahin so ding chu, thil hahsa ahi jeh chun, mihem hina jal in, ipu ipau, amatah in natoh ahin, hitobang Ukhrul gam a hung penna a, hitobang ho chu hile, eiho jong mihem hilou u ham, chihna inei u chu la, lekha isim u chu hin, lekha them tahtah, nam lamkai jong i um uvin, ahiloule, lekha them tahtah, sepai officer jong i um uvin, police lang kahepon, ahiloule politician jong tamtah, sangpi tahtah i um u hichu hin, lung igel khom uva, hichu ikipunkhat diu chu nasei, nadoi natup hin napa hilang. Chapang lekha sim ho jong, hichu chu gel pumin sim uvin ti chu ahin. Seinom chu tam lheh jeng in lai kah topic chun hijongle, tuni kho a dingin, chan chun, aman phat ahin lah kah lah toh, kin kalah kah lah chu, kaga vet tua, hiche toh thua chu, timeline kahin sem a, channel hung kipe ahin. Tuni kho a ding jong, hichan chun ana khah kit tau hitin, aban kit teng jongle, class 4, 5, Ukhrul a sim hin 6, 7 ahin sim a, aban ban a thu ho ahin doh kit diu hin tin. Mipi ten thanom tah in, hiche ipu Jamkholun, ipu Pau Jamkholun Haokip ama hi, athu sei ho lekha toh kitoh ding, ahilou le aban a sim lai a jong aman kit thei, thuchih ho jong ihet diu angai ti chu ahin ama a kona jong chu. Hiche ana ve kit dingin kahin temin, chule last a kahin seinom chu le, hiche le episode 4 ahin, episode 4 hi vanga chu alina hung kilha ding ahipoi. Hia hile ama thusei la episode 1, 2, 3, 1 le 2 bou chu abang khai ama hin, Galngam te thusim chu 1 a ahin sei a, 2 a achai hin. Adang vang chu hile, idei dei hung kilha masa ding. Ahivang episode chu 1, 2, 3, 4 tia kipe ding ahi ti chu ana hethem cheh u hitin. Hichun tuni kho a jong avelin, viewers ho, Lhomlhang YouTube channel subscriber ho jouse nabonchauvin kangailutna le kajanau salam kapeh lhon in, sun tin chibai, jan tin mangpha.